Selâm, altınım. Aleyküm selâm. Nikâhımıznen alâqalı er şey çezdiñmi? Raatsızlanma, er şey yahşı olacaq. Tamam, canım, severim seni. Men de seni. Alimemi? E, ana, Alime telefon açtı. Kelinimizge selâm aytmadıñ menden. Unuttım, ana. Alo, selâm, Emil. Selâm, dostum. Aleyküm assalam, brat. Вот, решил жениться. Нужно же никях сделать. Можешь подсказать, кто никях может прочитать? У меня сосед соблюдающий, в любое время дня и ночи может прочитать никах. Yahşı, şimdi telefon açarım. Sağ ol, sağ ol, dostum. Körüşkence. Oğlum, Ya, ya, anay. saña kim nikâh qılacaq sen alâ da bilmeysiñmi? Yoq, anay, raatsızlanmañız. Dostlarım bir yahşı adamnı tevsiye ettiler, ilimli, bilgili adam. Mına, mına şeyh olacaq. Sen onı tanıysıñmı? Yoq, ana, daa tanışmadıq. Oğlum, men saña şaşam. Yanımızda canım-canım cami olğanda birevni qıdırasıñ. Oğlum, bar camige kir de, anda imamnen añlaş. Yahşı, anay, yahşı, raatsızlanmañız. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle degen, An-nikâhu min sunnati faman rağiba an sunnati feleyse minni. Nikâh sünnetimdendir. Kim de kim sünnetimden uzaqlaşsa, o menden degildir.